Уе зӕр хорз! Национ телекомпания Осетия Ирыстоны эфиры программӕ Изӕры рад. Цы рӕстӕг нын лӕвӕрд ис, уый фӕлгӕты уын радзурдзыстӕм, Ирыстоны цы цымыдисаг хабӕрттӕ цӕудзӕн, уыдоны тыххӕй. Зӕрдӕ дарынмӕ мӕнӕн куыд ӕхсызгон у ацы фембӕлд, афтӕ сымахӕн дӕр. Райдайӕм уӕдӕ. 1784 азы ус-паддзах Екатеринӕ Дыккаджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕвзӕрди горӕт Владикавказ, йӕ ирон ном Дзӕуджыхъӕу. Иуӕндӕсӕм октябры Ирыстоны цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы бон. Нӕ райдзаст уарзон горӕтыл сӕвзӕрди, сыххӕстис 236 азы. Йӕ зӕронд аив уынгты йын иу хатт чи федта, Терчы абухгӕ доны сӕр-сӕр иу хатт чи фехъуыста, уымӕн йӕ зӕрдӕйы Дзӕуджыхъӕуы нывтӕ нал фӕхицӕн уыдзысты. 2007 азы та нӕ горӕт хӕссын райдыдта хӕстон намысы горӕты ном, ӕмӕ йӕ кадыл ноджыдӕр ма бафтыди. Уӕдӕ куыд сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ горӕты бӕрӕгбоныл, цы зӕрдӕйы уагимӕ арвыстой уыцы бон, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзысты не студийы уазджытӕ. Абиты Валерий, Дзӕуджыхъӕуы базарадон экономикон колледжы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Кочиты Георги, нӕ республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары сӕргълӕууӕг. Дезер хорз. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Уӕдӕ арфӕ кӕнын ӕз дӕр ахӕм бӕрӕгбоны фӕдыл. Ӕцӕгдӕр куыд арвыстат? Ӕз нӕ уыдтӕн, хъыгагӕн, горӕты нӕ уыдтӕн ӕмӕ нӕ федтон, куыд цыдысты хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр радзурут. Георги, дӕуӕй райдайӕм? Хистӕрӕй. Хистӕрӕй? Хистӕрӕй бузныг. Дӕ лӕггад бирӕ уӕд. Бирӕ нын балӕггад кодта Валерий. Уыцы бон дӕр йемӕ ракодта йе мкусджыты, йӕ ахуырдзауты. Адӕмӕн лӕггад кӕнынӕй не фсӕсти. Уый дын фыдджын, уый дын уӕлибӕх, уый дын картофджын цы нӕ дзы уыди. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыддӕриддӕр ӕмбӕлы. Уӕдӕ махӕн дӕр нӕ центры хицӕуттӕ чи уыдысты, уыдон дӕр бацархайдтой ӕмӕ дзы чи кашӕ скодта, чи дзы плов кодта ӕмӕ та мӕнӕ уазӕг куыд у, нӕ, афтӕ ӕрбацыдысты мӕ дыууӕ, мӕнӕ мах куыд бадӕм, дӕрдтӕй дӕрдтӕм, афтӕ кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм, чи нӕм плов хаста, чи нӕм фыдджын хаста, афтӕ нӕ кӕрӕдзийыл бацин кодтам, се ппӕт дӕр уыдысты бӕрӕгбоны гъӕу. Валерий, ӕмӕ ӕстӕм аз кӕныс ды ирон чъириты бӕрӕгбон, ирон кӕрдзыны бӕрӕгбон. Ӕмӕ ацы аз та цавӕр ивддзинӕдтӕ уыди тыххӕй ӕмӕ пандемийӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты зындзинӕдтӕ ӕййӕфтат? Зындзинӕдтӕ бирӕ уыдис. Фӕстагмӕ дӕр мӕм тынг зын касти, нӕ уавӕр рауайдзӕнис ӕви нӕ рауайдзӕнис. Фӕлӕ алы уынаффӕтӕм гӕсгӕ гъеуӕддӕр йӕ кӕронбӕттӕн афтӕ фӕцис, ӕмӕ загъд ӕрцыдис, адӕм бафӕлладысты бирӕтӕ ӕнӕ бӕрӕгбон, ӕнӕ рацӕугӕйӕ адӕм астӕумӕ, ӕмӕ афӕдзы мидӕг нӕм бирӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕнӕконд ӕрцыди, ӕмӕ кӕд ӕппӕт республикӕйы бӕрӕгбон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбон афӕдзӕй-афӕдзмӕ тынг рӕсугъдмӕ парахат вӕййы, уӕд ӕй абон хуыцаубоны иу ранмӕ ӕртардтой. Ӕмӕ йом уыдис уавӕрмӕ гӕсгӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ, ӕмӕ дзы иу фӕзилӕн та уыдис ирон уӕливыхы бӕрӕгбон арӕзт цӕуы ӕстӕсӕм хатт. Ацы аз ын йӕ фӕзилӕн аивтам кӕцырдӕм. Ацы аз дзы мӕнӕ низмӕ гӕсгӕ ерыстӕ нӕ уыдис, уӕдӕ дзы бынтон кӕстӕрты дӕр нӕ бафтыдтам. Ӕмӕ дзы архайдтой 80 азӕй фылдӕр цы кӕстӕртӕ цӕуы, ахӕм ахуырдзаутӕ. Къӕбӕргӕнджытӕн дӕр уӕдӕ загъд уыдис ӕмӕ мӕнӕ бынтон хистӕртӕн куыд нӕ мбӕлы ныртӕккӕ уынгмӕ рацӕуын, ахӕм хистӕрты дӕр нӕ бауагътон архайынмӕ. Ӕмӕ ёцы адӕм Ирыстоны уазджытӕн фыццаджыдӕр цы уазӕг адӕм нӕм ӕрцыди, бирӕ уазджытӕ дзы уыди, ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ нӕм ёцы бон уыйбӕрц уазӕг адӕм уыдзӕнис нӕ горӕты мидӕг. Цы адӕмтӕ ӕрбацыди, уыдонӕн адих кодтам къӕбицтӕ-къӕбицтӕ, уӕливыхы къӕбиц хицӕнӕй, цӕхӕраджыны къӕбиц хицӕнӕй, картофджын, насджын, фӕткъуыджын, ӕхсӕз къӕбицы уыдысты, ӕмӕ дзы куыд лӕвар ацаходын, афтӕ ма уыдис бар алкӕмӕн дӕр, дӕ кӕд фӕнды, уӕд ӕй слӕу ме дӕхӕдӕг скӕн фӕсаууонмӕ ӕмӕ дӕ фыдӕбон дӕ хай, зӕгъгӕ. Ацы аз мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис Терчы фӕз фылдӕр ёмӕй, ӕмӕ йыл тынг бацархайдтой. Фыццаджыдӕр нӕ горӕты хицауад ӕмӕ бацалцӕг кодтой, ӕмӕ дзы цы ног ӕрбадӕнтӕ фӕзынди, цы ног арӕзтытӕ ӕрцыди, уыдон мын мӕ зӕрдӕ тынг бахъӕлдзӕг кодтой. Уый стыр лӕвар уыдис Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгбонӕн, кӕй йӕм базылдысты Йосы бынатмӕ, Йосы фӕзмӕ, йой. Ӕмӕ Мӕрзойты Русланӕн дӕр стыр бузныг, тынг ӕй срӕсугъд кодта йӕ кусджытимӕ, горӕты культурӕйы отдел, стыр бузныг. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. 8 азы мидӕг дзы ӕз тынг бирӕ фӕзилӕнтӕ федтон, ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕй кӕнынц бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ арӕзтад ӕмӕ архайӕн дзаума дӕр, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Валерий, ис нӕм ӕрмӕг ӕмӕ нӕ бон у ныртӕккӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн ма иу хатт нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын, куыд бӕрӕг кодтой бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕз дӕр фенон, ӕз дӕр нӕ Дӕ уыдтӕн бӕрӕгбоныл. хорзӕхӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы бон. Нӕ уарзон горӕтыл сӕххӕст 236 азы. Кӕд эпидемиологон уавӕр хуыздӕр хъуаг у, уӕддӕр се ппӕт дӕр хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй сӕмбӕлдысты бӕрӕгбоныл. Уыимӕ ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ абоны бӕрӕгбон. Бирӕ адӕм ӕрбамбӕлдысты ардӕм. Нӕ традици, нӕ культурӕ равдыстам ӕрбацӕугӕ адӕмӕн дӕр. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ: ирон чъириты фестиваль, спортивон ерыстӕ, хъӕзтытӕ ӕмӕ концерт. Сӕ архайджытӕ ӕвӕллайгӕйӕ лӕггад кодтой адӕмӕн. Нӕ республикӕйы цы адӕмыхӕттытӕ цӕрынц, уыдон алыхуызон фӕзты сарӕзтой сӕ национ хӕринӕгтимӕ равдыстытӕ ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыд алцӕмӕй дӕр саходын. Нӕ фӕззӕги тиллӕгкӕй, уой зинун. Ӕма алке хӕдзарӕмӕ дӕр тиллӕг гъӕздугдзийнадӕ куд бахӕсса, ма мӕнӕй куд унун рӕсугъд ӕй, хеуотӕ рӕсугъд ӕй, уотӕ ӕнӕнезӕй син куд алкӕмӕн дӕр, алли бийнонтӕн дӕр хеуӕхӕн амонд нӕ уӕд. Цымыдисаг ӕмӕ адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад къамтӕ исынӕн цы бынат радих кодтой, уый. Равӕрдтой ӕмӕ сӕ саив кодтой, фӕззӕг нын цы бӕркад балӕвар кӕны, уымӕй. Ацы бон ма республикӕйы цӕрджытӕ базонгӕ сты ирон кӕлмӕрзӕн куыд бийын хъӕуы, уыимӕ. Национ кӕфтытӕ чи уарзы, уыдон та сӕхи нӕ баурӕдтой ӕмӕ сарӕзтой хъазт. Бирӕтӕ дзы равдыстой сӕ дӕсныйад ӕмӕ арӕхстдзинад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн дӕр ацы бӕрӕгбон уарзон у. Цингӕнгӕйӕ йӕ бӕрӕг кодта. Ӕхсызгонӕй фембӕлд национ ӕхсӕнадты минӕвӕрттимӕ, федта сын сӕ фӕстӕ ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукцийы равдыст. Прежде всего хочу поздравить всех горожан с Днем города. И хотел, конечно, чтобы праздник был у нас более обширный. Мы планировали День республики, День города провести в этом году более массово, с распространением на все районы республики. Но, к сожалению, пандемия все планы наши нарушила. Но все равно сейчас решили отметить, конечно, сжато, сжато, потому что мероприятия проходят сегодня только здесь, на набережной Терека. А так планировалось, конечно, по всему городу. Но считаю, что праздник удался, много народа с удовольствием посетили праздник, радуются, и это очень хорошо. Кӕронбӕттӕны республикӕйы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс сты ирд алыхуызон ахорӕнтӕй, цӕхӕркалгӕ фейерверкӕй. Ӕлборты Алисӕ, Суанты Алан, Изӕры рад. Афтӕ нӕ бӕрӕгбон. Георгий, зӕгъ-ма мын, ды адӕмы хӕттыты бастдзинад, хӕлардзинадӕн та ахӕм бӕрӕгбӕттӕ тынг ахъаззаг сты? Азӕй-азмӕ уыцы бӕрӕгбон кӕнӕм, дзы азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм архайынц. Кӕд-иу фыццаг хатт уыди мӕнӕ Хъазахъмӕ уырыс, нӕ, уӕд сӕм абон ӕрбамбӕлдысты узбектӕ ӕмӕ таджиктӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ махӕн ахӕм хъуыды ӕрцыди нӕ зӕрдӕмӕ, мӕ скӕнӕм плова фестиваль. Ма плова фестивалы канд таджиктӕ ӕмӕ узбек нӕ уыдысты, дӕхӕдӕг сӕ федтай, ахуыргӕнджытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ дзы ацахуыстой уыдон дӕр, фӕлӕ ма дзы уыди... Мӕнӕ бӕрӕгбоны Бӕрӕгбоны хицӕн фестиваль скодтам, плов фестиваль, ма дзы хъазахъ дӕр архайдтой, уырыс дӕр, ирон. Диаспора дӕр мон ахӕм ныхас. Кӕнгӕйӕ иууылдӕр иу бакодтой? Нӕ, алчи хицӕнтӕй. Алчидӕр йӕхи. Алчи хицӕнтӕй. Мӕ ахӕм конкурсгонд рауади. Сетам Вячеслав Зелимханович дӕр ӕрбамбӕлди, ацахуыста, федтой. Мӕ зӕгъӕм, куыд ӕй фӕдон, ирон адӕммӕ канд зианы нӕ вӕййы флоп, фӕлӕ ма йӕ скодтой цины бон. Цины бон дӕр. Ӕмӕ уӕ хӕлардзинады хӕдзары та исты ӕмбырдтӕ вӕййы, зӕгъӕм, равдыстытӕ? Тер махӕн нӕ хӕлардзинады хӕдзарыл сыххӕст и 35 азы. 1985 азы ахӕм уынаффӕ рахаста нӕ хицауад ӕмӕ скӕнын хӕлардзинады хӕдзар. Модернмӕ кӕдты фыццаг райдианы уыди цалдӕр ӕхсӕнады, уӕд махӕн стӕм 20 ӕхсӕнады стӕм хер. Нӕ республикӕйы ахӕм уарзон уарзаг сты се ппӕт дӕр. Хӕларӕй цӕрӕм мах се ппӕт дӕр. Мӕ кӕд Валерик дӕр зоны, 107 адӕмыхатты нӕм цӕры нӕ горӕты. Фидӕн азмӕ исты хъуыды кӕнут ног ивддзинӕдтӕ, зӕгъӕм, бӕрӕгбоны? Хъуыды кодтат цавӕр? Ӕвӕццӕгӕн, Валерик дын баххуыс кӕндзӕн ма хъуамӕ алы ӕхсӕнад дӕр скӕна уӕлибых. Ахӕм конкурс куы расидиккам, цыма сын куыд рауайдзӕн? Адӕм кӕд цӕрынц Ирыстоны, уӕд хъуамӕ... Ныртӕккӕ баныхас кӕнӕм. Адӕм зӕгъдзысты, адон сӕ ныхас иууылдӕр хӕринагыл цӕмӕ сарӕзтой, зӕгъгӕ. Бахатыр кӕнут, ныхасы мӕхи кӕй фтауын. Ацы адӕмыхӕттытӕ ирон адӕмы астӕу иумӕ дыууӕ азы нӕ цӕрынц. Фыдӕлтӕй ирон адӕмы астӕу баззадис ӕмӕ ирон адӕм сӕ зын дӕр ӕмӕ сӕ цин дӕр ӕнӕ сыхаг ӕмӕ ӕнӕ хион нӕ кодтой. Горӕты базарадон-экономикон техникумы фӕззӕджы стырдӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбон куы рцӕуы, Джоргуыба табу йӕхицӕн, фӕллой бӕркад исӕн бӕрӕгбӕттӕ. Гъеуӕд мӕнӕ Георги, йе хсӕнаджы архайджытӕ, ирон адӕмы астӕу цыдӕриддӕр адӕмтӕ ис, ӕрбацӕуӕг адӕмтӕ, уыдон иууылдӕр махимӕ нӕхимӕ уазӕгуаты фӕхонӕм. Ӕрцӕуынц сӕ дарӕсы, семӕ рхӕссынц сӕ фарн, сӕ ӕгъдау ӕмӕ йодӕтты руаджы мах саразӕм тынг стыр бӕрӕгбон. Фӕстаг дыууӕ азы ма нӕм Георгий фӕхуыдта сыхаг республикӕтӕй дӕр уазджытӕ. Уыцы уазджытӕ дӕр ӕрбацӕуынц тынг рӕсугъд ӕгъдауимӕ. Мах сын равдисӕм нӕхи ӕгъдау, уыдон та равдисынц сӕхи ӕгъдау. Ӕмӕ мах архайӕм фыццаджыдӕр уыцы бӕрӕгбоны мидӕг иуыл, ӕмӕ бӕттӕм кӕрӕдзиуыл адӕмы, куыд ӕмӕ бастой нӕ хистӕртӕ, дарддӕр та йӕ цы ахуырдзаутӕ фӕуынынц, уыдонӕй фӕзонынц ӕмӕ йӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ дарддӕр хӕссынц, цы адӕмтӕ нӕм цӕры, цы уӕздан ӕмӕ хӕлардзинӕдтӕ ис астӕу, ӕстод нӕм цы бастдзинӕдтӕ фӕзынди, йодоныл. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йодӕттыл дзурын хъӕуы, йой у тынг сӕйраг куыст, кӕцытыл архайы фыццаджыдӕр ацы хсӕнад. Мӕнӕ фарон ахӕм уыдайон экспериментӕй зӕгъон, афтӕ ӕрбахуыдтам ГМИ студентты. ГМИ студенттӕ мӕнӕ Эфиопия. О, о, чи нӕ нӕм уыди, ахӕм нӕ уыди. Уыдон Уырыссагау дӕр дзӕбӕх нӕма дзурынц. Мӕ сын мах та ирон концерты уыдыстӕм. Концерты сто дуармӕ фӕлӕууынц нӕ куырыхон хистӕртӕ. Республикӕйы районӕй хистӕртӕ ссӕуынц алы район дӕр хицӕнӕй ӕмӕ тигъӕй кафгӕ, заргӕ, сӕ хуын сӕ разӕй, кӕстӕртӕ фӕндыр ӕмӕ уыцы адӕмы уазджытӕ дӕр уыдӕттӕ куы фенынц, уӕд ацӕугӕйӕ дӕр Уӕдӕ ам цӕргӕйӕ дӕр кӕрӕдзиуыл уыцы хъуыддӕгтӕ кӕрӕдзиуыл тынг бӕттынц. Ӕмӕ уыдӕттыл архайынц ӕхсӕнад дӕр, уӕдӕ мах дӕр нӕ бон... студенттӕ Тынг, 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 тынг. Мӕнӕ нӕ горӕты бӕрӕгбоны дӕр кӕд мӕ ничи фӕрсы, уӕддӕр мӕнӕ нын цы фӕз радтой мӕ цы фӕзыл фӕархайӕм, уым фылдӕр бацархайдтой ахуырдзаутӕ, кӕстӕртӕ. Ӕмӕ мын бирӕтӕ афтӕ дзырдтой, нӕ бафӕраздзысты, кӕдӕм сӕ кӕныс. Мӕ сын ӕз афтӕ загътон, ӕз сӕ кӕнын фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ уыной, фыдӕбон кӕцӕй цӕуы, ӕстод адӕймаг адӕймагӕн йе гъдау цы хъуыддаджы равдисдзӕнис, фыццаджыдӕр йӕ фӕллойӕ ӕмӕ йӕ фыдӕбонӕй. Ӕмӕ абоны кӕстӕртӕн ахӕм хъуыддӕгты руаджы куы нӕ вдисӕм ӕмӕ куы нӕ архайӕм, уӕд цыфӕнды куыстуаты куы лӕууӕм, цыфӕнды рӕсугъд ныхӕстӕ куы кӕнӕм, уӕддӕр дзы ницы пайда уыдзӕни. Тынг разарс. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ. Валерий, стӕй Георгий. Зонын кӕмдӕр хъӕуты дӕр бӕрӕг кодтой бӕрӕгбон сӕхӕдӕг уым. Сымах кӕцӕй стут ӕмӕ уым нӕ бӕрӕг кодтой? Нӕ бӕрӕг кодтой, ӕз Алагираг дӕн. Ӕз Алагираг дӕн ӕмӕ Алагир, Малагиры район ныртӕккӕ ӕмӕ афӕстаг заман тынг цымыдисӕй алы хъуыддагыл дӕр архайынц, хуымӕтӕг бӕрӕгбӕттӕ дӕр аразынц. Уӕдӕ ӕрхъуыды кодтой бирӕ фӕзилӕнтӕ, кӕцытӕ нырма республикӕ нӕма аразы. Зӕгъӕм, мӕнӕ ног аз куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд ӕй уе ппӕт дӕр фенут, Алагиры уынгтӕ цы цӕхӕр скалынц ӕхсӕвӕй райсоммӕ ӕмӕ дзы цы диссӕгтӕ рабӕрӕг вӕййы. Уыдон сты алы хӕдзарцӕрӕджы фӕллой, уыдӕттыл гыццыл ӕхца нӕ цӕуы. Фӕлӕ кӕд цард цыфӕнды зын у, уӕддӕр алы адӕймаджы дӕр цыдӕр фӕлмӕндзинӕдтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ вӕййы. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ Алагир цӕхӕртӕ скалы. Ӕмӕ мӕнӕн уый тынг зӕрдӕхӕлар хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕ фӕндид адӕм тынг зын цард у абон, зын у алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ ӕркӕрӕй райсомӕй изӕрмӕ низы кой куы кӕнӕм, уӕд ма мын ӕй зӕгъут, фенцондӕр уыдзӕни цӕрӕн, нӕ фӕуыдзӕни. Уӕдӕ нӕ фыдӕлтӕн ӕнцон уыдис Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи цыди ӕмӕ хормагӕй ӕмӕ уазалы ӕмӕ хорздзинад чи нӕ федта, уыдонӕн сӕ бон зарын дӕр мӕ кафын дӕр куы уыди ӕмӕ ма-иу кӕрӕдзийӕн ныфс ӕмӕ хъару куы лӕвӕрдтой ӕмӕ нын диссаджы цардабон куы сарӕзтой, уӕд мах дӕр нӕ гыццыл фӕзилӕнӕй дӕр хъуамӕ сӕрбӕрзонд уӕм ӕмӕ кӕрӕдзиуыл цин кӕнӕм ӕмӕ алы хъуыддагыл фаутӕ хъуамӕ ма вӕрӕм ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ фаутӕ ма уынӕм, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн кӕнӕм арфӕ. Цард цыбыр у. Хатт ма йӕ зӕгъын, ныртӕккӕ изӕрӕй райсоммӕ лӕгыл цы рцӕудзӕни, уый ничи зоны. Ӕмӕ йе уӕддӕр кӕмдӕр ссарӕм, ӕмӕ уый афтӕ нӕ лӕууыди, ӕмӕ уыл ахӕм дзаума нӕй, ӕмӕ уый афтӕ нӕ загъта. Фаутӕ вӕрын хорз у, фӕлӕ кӕд дӕуӕн дӕ бон у уыцы хъуыддаг хуыздӕр саразын, уӕд ӕй сараз ӕмӕ йӕ дӕнцӕгӕй равдис дзурыны бӕсты. Раст. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕз тынг бузныг дӕн абон, хуыцаубонӕн цы бӕрӕгбон, цыбырӕй, тынг цыбырӕй, тынг стыр пълӕнттӕ уыдис республикӕйы хицауадмӕ уыцы бӕрӕгбонӕн, фӕлӕ йӕ уӕддӕр ӕй цыбырӕй, фӕлӕ тынг рӕсугъд сарӕзтой ӕмӕ кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕд ма рбацу. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр адӕм тынг бӕззынӕй ордӕм фӕцыдысты, тынг бирӕ адӕм дзы уыди, тӕргӕ дзы никӕй ӕрбакодтой, хӕддзуйӕ дзы ничи ӕрбацыди, уазӕг адӕм дӕр дзы ӕрбацыдысты, ӕмӕ рӕсугъдӕй йом чидӕриддӕр бацархайдта, фыццаджыдӕр иу хатт ма зӕгъын, Иосы фӕзыл чидӕриддӕр сау кусӕгӕй фӕфыдӕбон кодта, ме ацы бӕрӕгбонмӕ чи сарӕзта, Йодонӕн фыццаджыдӕр бузныг. Сау кусӕджы кӕдфӕнды дӕр ферох кӕнӕм. Ӕмӕ Йодонӕн стыр бузныг, ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ фӕцӕттӕ кодтой, дур дзы февӕрдтой, асфальт дзы фӕкодтой. Ӕмӕ Йосы адӕмӕн сӕрныллӕгӕй бузныг, горӕты адӕмӕн ахӕм рӕсугъд фӕз чи сарӕзта. Иу фӕстӕ та дзы Йосы боны чи бацархайдта, Йодонӕн дӕр сӕрныллӕгӕй бузныг, зарӕггӕнӕгӕй ӕмӕ къӕбӕргӕнӕджы онг. Бузныджы ныхӕстӕ сын абон ӕрвитӕм уӕдӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ иунӕгӕй чи цы сараздзӕн? Уӕдӕ, уӕдӕ. Георги, ды та нӕ горӕты, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн абон цавӕр арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъдзынӕ? Фыццаджыдӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъа ӕнӕниз уой. Сӕ бинонтӕ, сӕ кӕстӕртӕ, сӕ хистӕрты фӕндиаг байрӕзӕд. Мӕнӕ цы ӕгъдаумӕ фарн и Ирыстоны, ӕппӕт хӕдзары дӕр амондмӕ фарн куыд уа, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Бӕрӕгбон та канд царды нӕ, фӕлӕ алыхатт дӕр уды куыд уа, ахӕм Уды, арфӕ. уды, уды, зӕрдӕхӕлардзинады, зӕрдӕхӕлардзинады. Абон гыццыл уыцы хъуыддаг гӕзӕмӕ кӕны ӕмӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр ирон адӕймаджы зӕрдӕйӕ хъӕзныгдӕр ӕмӕ бонджындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ничи ис ӕмӕ ницы ис. Фӕлӕ мӕ фӕнды абон гыццыл кӕрӕдзи фылдӕр куы бауарзиккам ӕмӕ гыццыл кӕрӕдзиуыл фылдӕр куы цин кӕниккам, гъеуӕд дын ӕз зӕгъын, мах хуызон адӕм нӕ уаид. Ма уымӕн та цы хъӕуы, цӕмӕй цавӕр мадзӕлттӕ хъӕуы? Нӕ зонын. Ӕрдӕбон мӕнӕ эфиры размӕ дӕр Георгиимӕ ныхас кодтам, ӕхсӕнад дӕр ӕмӕ чидӕриддӕр уыцы хъуыддагыл тыхсы, цыдӕр хатдзӕгтӕ та нӕ скӕнын хъӕуы ацы азӕй дӕр ӕмӕ ног фӕзилӕнтыл бакусын хъӕуы. Кӕд ӕмӕ абон кӕй куыд бон у, афтӕ архайы. Тынг бирӕ фӕсивӕд абон тыхсы ирон ӕгъдауыл. Тынг бирӕ рӕсугъд фӕсивӕд раздӕхти ӕнӕхистӕртӕй ӕмӕ архайынц кувӕндӕттыл, кусынц ӕмӕ тыхсынц бирӕ ирон ӕгъдауы фӕзилӕнтыл. Фӕлӕ йе уӕддӕр уый фаг нӕу. Цалынмӕ нӕ гыццыл Ирыстон хъуыдыйӕ нӕ бабирӕ уа, гъеуӕдмӕты алчи цыфӕнды куы дзура, уӕдмӕты ницы спайда кӕндзысты. Иумӕйаг хъуыддагмӕ нӕ рцӕуын хъӕуы. Нӕ иумӕйаг хъуыддаг та уый, ӕмӕ хистӕры ныхас хъуамӕ уа хистӕры бынаты, кӕстӕр та хъуамӕ уа кӕстӕры бынаты. Ирон ӕмбисонд афтӕ уый. Ӕнӕ уыцы дыууӕ бӕндӕнӕй иунӕ хъуыддаг дӕр нӕ сараздзыстӕм. Нӕ фыдӕлтӕ цы рхъуыды кодтой, йой абон хъуамӕ бынаты бада. Кӕд ӕмӕ абон уӕззау хӕтӕлтӕ нӕ къухы дарӕм, кӕд ӕмӕ бадӕм ӕмӕ нӕ машинӕтӕ ралас-балас кӕнынц, о, цард сӕумӕ фарнемӕ хӕссы, фӕлӕ Йосы фарнимӕ йеуӕддӕр нӕ уӕздандзинад хъуамӕ баззайа нӕхимӕ. Уымӕн гӕнӕн ис, ӕнцондӕр, кӕд ӕмӕ ӕзноны архайӕгӕн Теркӕй дон хӕссын хъуыди, ӕмӕ уӕддӕр дарддӕр ӕгъдауыл дӕр ӕмӕ ӕфсармыл дӕр хъуыды кодта, уӕд абон та алцы дӕ цуры кӕд ис, уӕд нӕ ирон уӕздандзинад цӕуыннӕ хъуамӕ бада бынаты сылгоймагӕн дӕр, нӕлгоймагӕн дӕр ӕмӕ кӕстӕрӕн дӕр. Ёй мӕ зӕрдӕйы ёй ис кӕдфӕнды дӕр ӕмӕ мӕ уырны, алцы йӕ бынаты кӕй уыдзӕнис, уый. Ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ хъуамӕ. Ӕз мын афтӕ хъусын, хъусын. Фылдӕрӕй фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕнӕ ахӕм йе взаг дӕр у зарӕджы хуызӕн. Уӕдӕ, уӕдӕ. Хъустӕм ӕмӕ хъус. Стауын зӕгъын стыр бузныг, Валерий Георги. Абон кӕй сымбӕлдыстут махыл, стӕй нӕ студи кӕй барӕсугъд кодтат. Мах та уал рекламӕмӕ рахизӕм. Дыууӕ азы размӕ Ирыстоны кӕстӕртӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Архайыны фадат дзы ис фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн. Зӕрдиагӕй архайынц винӕ. Дыууӕ азмӕ куыд аивтой чызджыты ӕмӕ лӕппуты зонындзинӕдтӕ. Фарстатӕн та дзуаппытӕ ратдзысты нӕ уазджытӕ Берозты Артур, сывӕллӕтты технопарк Кванториум фынддӕсӕмы инженерон хайады разамонӕг ӕмӕ Джусойты Алинӕ сывӕллӕтты технопарк Кванториум фынддӕсӕмы инженерон хайады ахуырдзау. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Артур, дӕуӕн зӕрдиагдӕрӕй зӕгъын де зӕр хорз, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ базонгӕ стӕм, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Мӕн дӕр ӕхсызгон. Артур, дӕуӕй райдайӕм уӕдӕ? Хорз. Зӕгъ-ма нын, технопарк Кванториум фынддӕсӕм цы куыст кӕны, уый ма раргом кӕны телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Ис нӕм аст направлений, аст квантумтӕ сӕ хонынц. Хай-тек, промдизайн, промробоквантум, зӕгъгӕ, биоквантум, аэроквантум, инженерная математика, зӕгъгӕ. Стӕй медиа-квантум. Ӕмӕ дзы цы кусынц алы хайад дӕр сӕхи архайд дзы цӕуы, нӕ? Алы хайад дӕр сӕхи архайд цӕуы, фӕлӕ се хсӕн тынг цӕуы ну, иумӕйаг куыст, иумӕйаг куыст кӕнынц, баиу вӕййынц командӕтӕй, зӕгъгӕ, иумӕ истӕуыл фӕархайынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, алы хайады дӕр дзы цас сывӕллоны ис? ахуырдзау? Вот хайадмӕ гӕсгӕ у. Иуӕй-иутӕ фылдӕр цӕуы, иуӕй-иутӕ къаддӕр. Ӕз мӕхӕдӕг дӕн хай-текы разамонӕг. Уый инженерон хай-тек, О, инженерон. О, дзы мӕнмӕ ис 10 бынаты ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ ис кӕмӕдӕрты 20 дӕр, мӕнӕ биоквантум. Дӕс бынаты уый тыххӕй ма фылдӕргӕнӕн дзы нӕй, ома уӕд фаг зонындзинӕдтӕ нӕ райсдзысты? О, уый тыххӕй дӕр уымӕ мӕ фылдӕр алчидӕр дзы архайы алыхуызон оборудованитетимӕ мӕ сӕм кӕсын хъӕуы, хъусдарын хъӕуы, мӕ фылдӕрыл адӕймаг нӕ хӕсдзӕн. Семӕ ну, хъуамӕ алкӕимӕ дӕр хицӕнӕй архайа, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи йедтӕ ис. Ӕркастӕм хъӕуы алы сывӕллонмӕ дӕр, нӕ? Алинӕ, ды та цас цӕуыс? Дыууӕ азы? Дыккаг азы. Дыккӕгӕм аз. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О. Ӕмӕ фыццаг бонӕй дӕр равзӕрстай ацы хайад ӕви иннӕ хайӕдтӕм дӕр цыдтӕ? Нӕ, фыццаг. Цӕмӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ хайад? Ӕз уым фӕйнӕгӕй хъазӕнтӕ фӕаразын, лазеры, 3D-принтеры дӕр хъазӕнтӕ дӕр фӕаразын. Хъазӕнтӕ? Ӕмӕ фылдӕр хатт сомбоны дӕ цы фӕнды кусдзынӕ ахӕм ӕви ӕрмӕстдӕр дӕхи аирхӕфсдзынӕ ӕмӕ дарддӕр ӕндӕр дӕсныйад равзардзынӕ? Тынг цӕуы ӕмӕ сом дӕр мӕ фӕнды асын. Фӕнды дӕ? Хорз ахуырдзау у, Алинӕ? О, тынг хорз ахуырдзау у, фӕархайы, алыхатт дӕр йӕхицӕн исты ног нысан сӕвӕры, мел фӕархайы, цӕмӕй йӕ сараза ууыл. Дӕ бинонты зӕрдӕмӕ цӕуы, уырдӕм кӕй бацыдтӕ, чи дӕ бакодта кванториуммӕ? Мӕ фыд. Дӕ фыд? Ӕмӕ йӕ кӕцӕй базыдта, ӕвӕццӕгӕн, интернетӕй, нӕ? Ӕви скъолайы не Ме фсымӕр дӕр уырдӕм цыдис. Дӕ хистӕр ӕфсымӕр? Уый та цавӕр хайадмӕ цыд? Уый медиа. Медиа? Ӕмӕ ма радзур дӕ уӕ хайады, Артур, цы кусынц? Бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзур. Ӕрбахастай демӕ, цы сты, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны мӕ мӕнӕн, мӕнӕн дӕр ӕй радзур, цы сты уыдон. Мемӕ ӕрбахастон 3D принтер хуыйны, аразы пластмассӕй аразы цы йын бацамонай компьютерӕй, уый йӕхӕдӕг афтӕмӕй не скусы, хъуамӕ компьютерӕй сныв кӕнай, цы дӕ хъӕуы, уый. Мӕ стӕй уӕд ам арвит, мӕ аив же пластмассӕй саразы. Амӕй уӕлдай ма нӕ направленийы хай-текы ис лазерный станок фанерыл кӕнӕ фӕйнӕгыл кӕны нывтӕ, стӕй йӕ лыг дӕр кӕны. Уый дӕр афтӕ компьютерӕй хъуамӕ рагацау сныв кӕнай, цы дӕ хъӕуы, уый, стӕй уӕдӕй арвитай уыцы станокмӕ, ӕмӕ станок сараздзӕнис. Уый ӕддейы ма нӕм ис ЧПУ станоктӕ, кӕцытӕ уже уый дӕр фӕйнӕгӕй кӕнӕ ну, фсенагӕй дӕр аразы исты запчасты дӕр уа, цыфӕнды дӕр уа, цы сныв кӕнай, уый ралыг кӕн, мӕнӕ скульптор куыд архайа, афтӕ. Дӕ ахуырдзаутӕ цы кусынц, ома нывтӕ скӕнынц ӕви мӕнӕ архайынц ног ӕрхъуыды кӕнын ахӕм принтертӕ? Сӕ куыст цӕй мидӕг у? Сӕ куыст у фыццаджыдӕр исты рхъуыды кӕн, афтид ныв нӕ, фӕлӕ цӕмӕй исты ног пайда уа, кӕнӕ ног исты уа, кӕнӕ исты архайа. Ӕмӕ зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг ахӕм пайда цы уыди? Царды мидӕг исты пайда хӕссы? Ӕви ахӕмӕй ницы ӕрмӕст? Ну, ӕрмӕуал сывӕллӕттӕ, ну, уыйас цыдӕртӕ нӕ кӕнынц, цӕмӕй бынтон исты пайда цыдӕртӕ саразой. Фӕлӕ сӕм вӕййы йедты, ну, исты хъуыдытӕ? Исты цымыдисаг хъуыдытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Раман йӕ пластмасс чи уый куыд цӕуы, уый йӕхӕдӕг нӕ нымайы. Мӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ иу скодта ахӕм йед, кӕцы нымайы цас пластмасс ацыди, уый. Чидӕр дзы скодта сахат, нартты хъазӕн скодтой сӕхицӕн иу чидӕр. Ну, афтӕ цыдӕртӕ кӕнынц уыцы станоктӕ. Иу ныхасӕй мӕм гӕсгӕ хъуамӕ сымахмӕ бацӕуӕм ӕмӕ фенӕм, цы кусут. Нӕхи цӕстӕй. Хонут мӕ? Конечно. Иу бон уӕм бауайдзынӕн. Артур, ма ды та ӕрмӕстдӕр уым кусыс? Нӕ, ӕрмӕстдӕр, ӕрмӕстдӕр уым нӕ кусын, кусын ма ды дӕр. Дворец пионеров кӕй хонынц, уым дӕр кусын. Уым та нӕм ис микроэлектроникӕ, ахуыр сӕ кӕнӕм мӕнӕ микросхемӕтӕ кӕй хонынц, уыдоныл программӕтӕ фыссын ӕмӕ сӕ уырдӕм ныффыссынӕн. Ӕмӕ куыд равзӕрстай ахӕм дӕсныйад? Дӕ Ну, зӕрдӕмӕ кӕд гыццылӕй фӕцыд? ерынмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты ахӕм хабӕрттӕ, токимӕ архайын, исты къухӕй архайын. Мӕ фӕхуыдтой мӕ мӕ зӕн цӕуынӕ. Алина, дӕумӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, ахӕм дӕсныйад куы равзарай, нӕ? Сомбоны куы суай, исты афтӕ мӕнӕ Артур куыд куса, ахӕм, уӕд адӕмӕн исты пайда хӕсдзынӕ, куыд дӕм кӕсы? Хъуыды кодтай ууыл? Хъуыды кодтай ууыл, цавӕр пайда хӕсдзынӕ? Ӕз-иу сарӕзтон светильник, мӕ хӕдзары уый тынг пайда кӕны. Ӕмӕ хуымӕтӕг светильникӕй, рухсдӕттӕгӕй цӕмӕй хицӕн кӕны, ды кӕцы сарӕзтай, уый? Уый дӕр ахӕм хуымӕтӕг у? Хицӕн ницӕмӕй кӕнынц, нӕ? Ну, уый ӕз мӕхӕдӕг сарӕзтон 3D принтеры, уый у пластмассӕй арӕзт. Мӕ хӕдзармӕ ахастай? Хорз ран архайут. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕрбауайдзынӕн уӕм. Афтӕ федтай. Ӕмӕ ды та сомбоны, Артур, цавӕр пълӕнттӕ кӕныс? Ну, мӕ на университеты ер аспирантурӕйы ахуыр кӕнын, мӕ ӕй фӕуон, ӕвӕццӕгӕн наукӕйыл ахӕцдзынӕн. Наукӕйыл? Ӕвӕццӕгӕн у. Никуы дызӕрдыг кодтай, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстай? На, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сывӕллӕттимӕ дӕр кусын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ адӕймаг семӕ кусгӕ йӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕны. Дворец пионермӕ дӕр куы рбацыдтӕн, уӕддӕр уыйас цыдӕртӕ нӕ зыдтон, гьер цас зонын, ӕртӕ уже фондз азы дзы кусын, уым фондз азмӕ дзы ну, бирӕ цыдӕртӕ базыдтон. Афтид сывӕллӕттимӕ куыд кусын хъӕуы, уый нӕ афӕлма, именно мӕнӕ йӕ ды дӕр программӕтӕ фыссын теттыл дӕр. Мӕнӕ Алинӕ цыдӕр хъазӕнты кой кодта райдайӕнӕй, нӕ? Уыдон та, уыдон дӕр 3D принтерӕй кӕнут, нӕ? 3D принтерӕй дӕр, лазерный станоккӕй дӕр, мӕнӕ фарон ног азмӕ хӕстӕг-иу сӕхицӕн сарӕзтой. Мӕ цы хуызы сты? Пластмассӕй цавӕр хъазӕнтӕ сты, цы сты? 3D принтерӕй пластмассӕй пыла, зӕгъгӕ, мӕнӕ ай дӕр хъазӕн ногы хуызӕн. Мӕнӕ. Уый дӕр ахӕм хъазӕнты хуыз, нӕ? О, ахӕм хъазӕнты хуызӕтты. Лазерӕй та фанерӕйӕ, фӕйнӕгӕй хъазӕнтӕ хъӕдын. Алина, исты ма зӕгъыс? Нӕ. Ахуыр та кӕцы кълас кӕнсты? Ӕз? О. Фарӕстӕм къласы. Фарӕстӕм? Ӕмӕ ма бирӕтӕ цӕуынц, зӕгъӕм, де мкъласонтӕй, демӕ? Къласӕй биоквантум масӕнц. О, бирӕ. Бирӕ. Зӕгъут ма мын, ахӕм принтерӕй ис скӕнӕн уӕлӕдарӕс, зӕгъӕм, дзабыртӕ? Ну, амӕй ахӕй дӕр нӕй, фӕлӕ ис нӕу ахӕм принтертӕ, кӕцытӕ аразынц, цы сныв кӕнай, уыдӕттӕ алы материалтӕй. Зӕгъӕм, фсенагӕй дӕр исчи кӕны, йӕтӕй дӕр ис, ну, хъӕдын нӕу, фӕлӕ хъӕды хуызӕн у йӕ бавнӕлдмӕ гӕсгӕ. Ну, алы еттӕй материалтӕй ис ахӕм принтертӕ. Артур, эр зӕгъӕм, ды нырма куы сархайдтай ацы хабарыл, уӕд зӕгъӕм, ахӕм кванториум куы уыдаид дӕуӕн, уӕд дӕ хабар рӕвдздӕр цыдаид, куыд дӕм кӕсы? Ома тынг ӕххуыс у кӕстӕртӕн кванториум? Мӕхи дӕр ма ир фӕнды, цӕмӕй ахуыргӕнинаг, ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ахуырдзау номӕй бацӕуын фӕнды, фӕлӕ ахӕм фадат. Ахӕм фадат. Хӕлӕг сӕм фӕкӕнын. Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ тынг ӕххуыс у кӕстӕртӕн. Ахӕм. Ӕдӕппӕтӕй та цас адӕмы ис ныртӕккӕ кванториумы? Цас кӕстӕр? Фараст сӕдӕмӕ хӕстӕг афтӕ, фараст сӕдӕ. Алинӕ, куы цыдтӕ кванториуммӕ ӕмӕ куыд хъуыды кодтай, зӕгъӕм, ахӕм зонындзинӕдтӕ дзы райсдзынӕ? Уыцы зонындзинӕдтӕ исыс ӕви хъуыды кодтай ӕндӕрхуызон кусдзынӕн уым? Афтӕ. Куыд хъуыды кодтай, афтӕ рауад, нӕ? Ну, рагацау сын саразӕм, нӕм вӕййы, ну, цасдӕрӕй цасдӕрмӕ сын саразӕм мастер-класстӕ, зӕгъгӕ, ӕрбахонӕм скъоладзауты, чи нӕм нӕ ныффыста, фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдӕт, ну, скъолатӕм арвитӕм. Мӕ сӕ ӕрбахонӕм, фенынц фыццаг алы направлени дӕр, мӕ стӕй равзарынц, уже фӕзонынц, кӕм цы кусынц, уый, мӕ сӕ бон цӕмӕй уа равзарын, кӕдӕм сӕ фӕнды, уый. Ахӕм фадат ис, зӕгъӕм, кванториумы кванториумы руаджы, цӕмӕй кӕстӕртӕ, зӕгъӕм, ацӕуой иннӕ бӕстӕтӕм, кӕнӕд Уӕрӕсемӕ ӕмӕ уым дарддӕр ахуыр кӕной. сӕ зонындзинӕдтыл фылдӕр ӕфтауой, ахӕм фадӕттӕ уым ис? Арӕх нӕм йедтӕ вӕййы олимпиадӕтӕ, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы мидӕг дӕр. Ну, республикӕйы уыйас нӕй, фӕлӕ Уӕрӕсейы мидӕгмӕ сӕхи уым чи равдисы, уыдоныл хӕлоф кӕнынц уыдӕ. Артур, афтӕ загътай, ныр дӕр ма ахуыр куы кӕнин бӕргӕ, ӕмӕ ахӕм фадат нӕй, зӕгъӕм, скӕнын кванториум мӕнӕ мӕ хуызӕн кары адӕм цӕмӕй бацӕуой ӕмӕ исты ног зонындзинӕдтӕ исой. Ахӕм нӕ хъуыды кодтат ууыл? Бӕргӕ хорз, зӕгъдзынӕн сын. Нӕ уыди ахӕм фадат нӕй, нӕ? Уӕрӕсейы дӕр нӕй ахӕм кванториумтӕ, ӕрмӕстдӕр кӕстӕртӕн? Йӕды ис, мӕнӕ фаблабтӕ дӕр ма куы гом кодтой, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд. Ну, уый ахӕм махмӕ хӕстӕг у, йедмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уым уже ис дынджыр теттӕн дӕр цӕуын. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр иу бацыдтӕн мӕнӕ нӕхи фаблабмӕ Согуйы физтехы байгом кодтой ахӕм фаблаб. Ӕрмӕ квантуриум дӕр нӕ уыди. Мӕ ус бауадтӕн иу нӕ курсы лӕппутеттимӕ. Ну, уыдыстӕм иу. Ӕмӕ нӕ хъуыды кодтат, зӕгъӕм, исты равдыст скӕнын мӕнӕ уӕ зонындзинӕдты фӕрцы? Афтӕ нӕ хъуыды кодтат? О, зӕгъӕм, исты, нӕ зон, цавӕрдӕр хуызы цӕмӕй уа цы равдыст? Адӕм ӕрбахонат ӕмӕ йын равдис ӕмӕ сын равдисат, куыд архайут ӕмӕ цавӕр дзаумӕттӕ кӕнут, уый. Нӕ вӕййы ахӕм равдыстытӕ? Вӕййы, бахуыдтам-иу адӕмты, вдыстам сын-иу, стӕй ма нӕм скъоладзаутӕй дӕр мӕнӕ хер дӕр цӕуынц, цӕмӕй сӕ професси равзарой, уый тыххӕй нӕм цӕуынц мӕ сӕхи алы направленитыл барынц, афтӕмӕй уже базонынц, сӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уый. Куыд дӕм кӕсы, Алинӕ равзардзӕн ацы дӕсныйад? Ӕвзӕрдзынӕ. Не, хорз ын уайы, хорз кӕмӕн фӕуайы, мӕн йӕ зӕрдӕм фӕцӕуы цин уайы, уый. Алинӕйӕн алцыдӕр хорз уайы, мӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕндӕр ай нӕ уадаид. Дӕумӕ афтӕ кӕсы, цыма дарддӕр дӕр ацы дӕсныйадыл архайдзӕн? Йӕ бон у. Ӕндӕр ницӕуыл хъуыды кодтай, цӕмӕй ӕндӕр Мӕн фӕдынӕз этот английский языкмӕ бацӕуын, кванториумы. Ахӕм взаг. Ахӕм дӕр нӕм ис, английскимӕ цӕуын, цӕмӕй сӕ сахуыр кӕной. Фӕлӕ уый хицӕн направлени нӕу, фӕлӕ сӕ бон у искӕдӕм чи цӕуы, уый ма уырдӕм дӕр цӕуа. Бузныг уын зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Зӕрдӕ дарын мӕ кӕй хонут ӕмӕ уым кӕй ӕрбацӕудзынӕн, фендзынӕн мӕхи цӕстӕй, цытӕ кусут ӕмӕ цавӕр дзаумӕттӕ аразут. Айдӕр рӕсугъд у тынг. Стыр бузныг уын зӕгъын. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Цы хабӕрттыл та афӕлгӕсдзыстӕм, уый нын рӕстӕг амондзӕн. Дзырдӕн, зӕгъӕм, 15 октябры ӕппӕт Ирыстон дӕр бӕрӕг кӕндзӕн Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Нӕ телеуынад уыцы бонмӕ цӕттӕ кӕны сӕрмагонд, уӕрӕхгонд равдыст. Фыццаг хатт не студийы райхалдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы ирон литературӕйы бындурывӕрӕджы хӕдзар-музей. Кӕсут нӕм 15 октябры дыууын сахат ӕмӕ 40 минутыл. Ӕз та уын зӕгъын, амондджын ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.